Noj nqaij ntses na, Xiaus qhov ntswg no ua lav peb noj. Qab Xiaus, ua lav ntses peb noj. Tib co mom ntses mos ntxim ntxim qab xwb. Dej tiag, tsis pub heev. Ui yog, nyaj heev. Khuv lub qhov cub loj tas siab coj los ci ntses noj na. Ub, qhov no ib yog kwv Xuas Nyaj yuav los? Nej tseem kuv noj tag kuv sawv cov qos rau dab. Yêu bé, yêu hả? Yêu bé, yêu bé. Bé yêu, bé yêu. Cov ras zoo txhob li ko os tus os. Qhov ni yias yuav yias yuav nyam. Vinaphone na, Vinaguard na, keb tsaa twg, tsaa npuav las ntawd, xub ntiag tus zub zuag no. Tau koj tseg los koj mus txiv os, yog li ab los. Noj lav ntses ntxim qab tas tas, kwv tij Hmoob. Muaj kos taib hav vaj, kos taib xis tij. Cov qos yog cov kws tsoo tsoo qhab qab. Yog li ne cov muaj ntsis khwv nab nab ha. Tshuab ntuj qhab. No kib, hnub no mus mus nrad. Mus nrhab ntsib lus khuv twb yog ci lus ho muaj ua tsheb xav cuav tuaj txias twb tso sawv xav cuav saib. Hav tsob qhuav, hav tsob qhuav no mas ntxim qab kawg. Ăn cá siêu cay. Tsis maj npaib los tseg khib kab yog daim kab. Seev ntus qhaib tsis tshua loj heev. Tsheb mus ntsuab tag. Mus ib ib thôi mà. Tsib lus no tsam. Tag kis mob ces rab qas nrus nas tau pw hab. Ib plab lawm los lawm nrag nrab es kwv nim muab mas caj zwm mas phoj zwm. No cov cov nyem. Cov no ci thiab cov no muaj nqos. Cá siêu cay, siêu cay ớt. Đây, cá siêu cay ớt ăn ngon nha. Cov qhai yog tag mas kws ua qhob qhuab qhuab yam ko os. Kuv tsis muaj tsis kuv yuav los nyias los tuaj os. Hmo no lawv yuav, hmo lawv yuav huv koj tsis tuaj, hmo kuv ho tsis tawm los kuv ho tawm. Hmo kuv peb lus peb, peb lus peb lus. Yog no mas. Tau yog. Qhov yog iab txhos txwv, iab txhos txwv nkawg npias nyam ni. Hoob npawg. Hoob npawg ntxuag nqaij ntseg ci. Nqaij ntseg tau siav los hoob npawg ua ntej. Ntxim qaab tag tag. Dub nciab lawm ntawd, ntxim qab tiag. 120 xwb. Yus ntxim qab tiag tiag tsoom phooj ywg. Noj nqaij ntseg ci. Nej tsis pom lug nyas laaj tas lug zaum hab yog ntsis no vaj. Ib plab no npawg tiag pem. Bây giờ mới gọi là cá siêu cay. Cá siêu cay. Anh em vào đây làm ăn thịt cá siêu cay nhá. Kheb yog los cov ua qaum nyuj no mas, pleb los lam lawm cov ua qaum nyuj. Noj yog maum dem cov mas noj mas. Tsuas kuab cov, tsuas kuab cov tsuas lam ua niag qab, tsuas kuab cov tsis ntsis. Qab thiab os. Sab nqaij ci nqaij ntseg. Hav kawg. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang nấu măng chua. Tab tom yuav noj lawm, noj nyem li. Noj nyem os yog. Qhov no yog quav iab ntseg, txawj txawj npawg Tooj noj txawj quav iab ntseg os. Cov nam tauj dub no coj lug sau quav ab ntseg. No mas yog lav, lav paj tsawb xwb os. Lav paj tsawb noj tag tag ya. Ub, nim no yuav mus ua tsuv cas noj zoo heev. Pib noj, noj phaj qhua los? Tais no yog quav iab ntseg. Ib tais lav ntseg ho ib tais ntseg ci. Ub, ntxim qab kawg, ib puas na. Mời cả nhà nhá, mời cả nhà ăn thịt nướng. Tsis qhaib kuv mus ua los mus thiaj zaj kev nyob kuv na hab no yam kuv hais li cuag yog qhov yog qhov. Kuv tus tas los ob tag yog. Tsob qhov tus tas hab kom. Siab mus ya nqa qhab nyias muas tw dias, peb cag mus puab tov puab tsuag tsis yuav. Muaj nyaj kev los muaj nyaj, coj mus daiv tag mus puab tov muaj ntawv heev kuas. No pab pab yawg khu coj yawg khu mus, yawg khu coj, yawg khu qhov coj yawg khu mus lawm sab xaj qhua, sab xaj qhua xis hab cov coj qhov mus, hab li no yawg mus nrog hab laug hab. Ib cov muaj nyaj laiv tab tom ho cub hab tab thawv qhov qhab mas khiav tej tuav nyuj tw khiav pum dias luag los yus tsis yub los tov koj puas coj Ib yam nej kws kuv kuv tsis pam tsis yam sis mas kuv hnub twg yuam nws has tas yog mej pes yig no los nyob no. Kuv los mej quab ntau kuv has tas mus lus tsaw nej los ntoo kom lus nej sib diam. Hauv koj tuaj nrog pem tshav no los koj lam tuaj tsis lawm no, tso ntoo. Ces hauv koj tuaj nrog pem tshav no, tus tswv has, qhov los ces yog kev ntoo tshuaj cov luag pob kws pawb cov ntxaij pem lawm, koj tuaj yeej mas koj tuaj nrog pem tshav, nrog pem hab ni txwj piam, pem cov lawv los, nrog nyias pem cov lawv pob pem cov lawv tiab no, muaj kws ntoo no, cov hlua cov muaj kws. Kuv lus, kuv qhia li kuv tau yog lav los tom tib tug. Caij los tshem peb lus ntxuav tseb hauv. No cuab kuv tsis lus, kuv tsev cuab kuv lus loj tseb, kuv lus ntxuav tseb kuv tsev, lus khub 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 kuv lus tseb pem ni. Kuv lus kuv tsev nrov puv nci nco npov. Ho kuv tsev lus tsev lov lawm mus kuv thuj kuv ntxi lov lawm tsawg tus tus ntsia ntsis mus txug tib nyuag qhov yab ntus qhov tsua mas ua npau suab. Pem lug pem twg cov no kaj ntsis. Noj laj tau. Hais tsis qhov npua na ntawd cov no cov puas tas khaib koj tus qawb kuv hnyav thiab, nws yog kuv tus ne npua. Qawb kuv hnyav ne. Yog no mus tuaj, cov tuaj thaum xub nug tas, yawm txib hu nyab no los tas, yawm txib hu tsheej no. Yawm txib hu tsheej no sav. Cuab pab no, cuab pab tod los.